tuntuga jalutame Hendrik otsib metsas puid ja Tallinnasse kaasa võtta. Pointu. Pointu. Täna hääl väga ära. Jäige puntsik. Mõnus sõike kadaka ja männi. Männi vets. Kadaka ja männi vets. Palju pointu. Pointu on hea meel. Puntu saab jälle natuke liikuda. Mainime, et telefoniga pole siis kõige mugavam filmida, sest iga liigutus läheb juba hullu õpetusena. Juba mingi, et on teise telefoni, siis on natuke parem. Siin on mere äärid. Siin paned seal paate teispidi. Talveks siis. Ja meie oleme mere ääres. Puitu ka. Puitu! Miks sa ei reageeri oma nime? Ilus on see muidu. Üldjuul üsna rahulik. Pointu kärdasse kuuske vaatama. Kuusk. Ilus suur kuusk oli. Pointu.